Poilano ka thangkai tano hambai o kok sana sakang bo phan ri to ni hangkai singo langmari to ni hangkai sing kebo ka thang tong ya do angoro kuno tongthani kok sana thangya takhuk borom gwnang Devid Murasing bo tini lama himte Assam Meghalaya bo kalaikha bono doctor admit khlaika khlaimani yagla bo teisa hampika teisa bo himna sengkha ang mono mihis khaina musungo sini sar Devid Murasing no nung kisa res khayai himdi soginai salsa nung je thangna nangmani tiprasar ni bagai je fight khlayai je tiprasa accord abo implement ingeni bagai je tabuk chobani bagai nung tabuk sikla angai ba yodrok no naharui tiprasarok ni future naharui ni je thangai tongmani government me malaina hinai ara nung soginai phiaba ni sak sorino bo kisa khel khaidi tamkhe borok manino sung kha beleno serem gabon bagai nung kisa res khaidi salsa res khaidi ba sanai res khaidi aba haike nung thangka hangkai belaina hamnai telukurok no video no mansak jotone share khaidi jeno sini sar Devid Murasing o video no nukthun aswk no tiprasado pailathun chini bobo graklathun tei sini sar Devid Murasing ni je choba abo koplai ingthun hambai.